ibtilati sholati. Dina ngajelaskeun bing bilangan anu matak ngabatalkeun salat. Waladzi jeung ari anu yabtulu anu matak ngabatalkeun bihi ku eta ladzi. Naon as-sholatu salat? Ihda asyara eta aya 11 naonana syai'an perkara. Ihda asyara eta aya 11 naonana syai'an perkara. Al kalamu kahiji ngomong, al amdu anu ngahaja. Al kalamul amdi tegasna kahiji ngomong anu ngahaja. As-solihi anu ngaluluskeun li khitobil adamiyina ka pikeun khitob bangsa adami. Sawaun ta'allaqa sarua wae nyantelkeun si jalma bimaslahati sholati kana maslahat salat aula atawa henteu. Bimaslahati sholati kana maslahat salat amla atawa henteu. Ngajelaskeun bing bilangan anu matak ngabatalkeun salat naon wae kahiji al kalamul amdi omongan nu ngahaja. Obrolan seperti apa anu matak ngabatalkeun kana naon? Kana salatnya eta li khitobil adamiyin anu bangsa khitab. Jadi kan aya domir teh kan naon? Domir teh aya mutakalim, aya mukhatab, aya goib. Sedangkan ucapan yang matak ngabatalkeun kana salat adalah ucapan anu bersifatna khitab. Bersifatna jadi ngobrol lah gitu. Jadi kalau ucapan yang tidak ada unsur khitabnya itu tidak batal kalau sedikit. Contoh gitu. Ari melafalkan kalimat ngomong lain. No? Ngomong. Tapi contoh kieu. Dina waktu keur salat, keur waktu tahiyat urang kala maca Fatihah itu pun ngomong, tapi bukan anu bangsa khitab, itu mah goib. Maka yang membatalkan contoh walaupun sedikit, contoh ki atau ki itu artinya non kudu indit anjeun gitu kan. Nah itu kan berarti aya bahasa anjeun ngobrol ka hareupeun, ngobrol ka hareupeun teh makna khitab. Jadi anu mata kabatalkeun mah ngobrol anu bangsa adami. Jadi ngobrol ka hareupeun. Sawaun ta'ala kau bimaslahati sholati aula. Eta mah terkait do tinggal di tengahna. Aya ala sayyana annahu lam ayyaqa baina adamin. Tuh. Jadi anu mata ngabatalkeun mah seolah-olah kita berbicara dengan orang lain. Jadi ada dua, ada objek. Kita selaku mutakalim dan anu dibicarakan sebagai mukhatab. Jadi contoh kieu keur salat aya liwat, ulah liwat maneh. Nah, itu kan ngobrol. Itu ngabatalkeun. Pada salat. Wal amalu jeung kadua pagawean al kasiru anu loba. Al mutawalliyu anu tuluy-tuluy. Kasalasi khutuwatin seperti tilu kali lengkah amdan barina ngahaja. Ka'anna dalika karena sanyana eta salah satu khuwatin au sahwan atawa pokok. Amal-amalu anapun ari anu saeutik fala tabtulu maka teu batal naon as-sholatu salat bihi ku eta qalil. Contoh gerakan langkah 3 kali. Ketika lagi sholat, ini yang sering banyak pergerakan lebih dari 3 kali itu hukumnya batal. Orang yang paling banyak batal ketika sholat adalah ketika bangun dari ruku. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nah ini pergerakan lebih dari 3 kali. Batal. Kenapa? Karena pergerakan dalam sholat ngangkat tangan itu dihitung. Awas, pergerakan dalam sholat yang sifatnya tidak wajib maka itu dihitung gerakan. Berarti ketika angkat tangan itu dihitung satu.
Jadi kalau kita nambah gerakan yang lain, berarti kan setiap gerakan dalam sholat itu ada satu gerakan yang sudah dihitung. Berarti lamun contoh, takbir, Allahu Akbar, itu gerakan tangan dihitung satu. Jadi ketika bangun dari ruku, Sami Allah, itu satu gerakan. Liman hamidah, tuh. Ini kalau kita gerak-gerakan maka dihitung 2, 3, 4, 5 kan itu berarti batal. Atau biasanya laki-laki hudang atau juga aweman. Laki-laki bangun dari sujud. Lagi sujud, Allahu Akbar. Langsung kayak nyempil gitu. Nah ini seperti ini batal. Kenapa bergerak lebih dari 3 kali? Amdan barina ngahajar. Nah, bagaimana cara mengisi sop yang kosong? Cara mengisi sop yang kosong yang ada di depan kita, maka pergerakan jangan lebih dari 3 kali. Contoh gini, pergerakan ini. Depan kita sop kosong. Maka ketika kita, kalau bagusnya, kalau ada sop kosong, kita maju ke depan. Jangan melangkahnya, tata caranya gini. 1, 2. 1, 2. Maka walaupun diulang beberapa kali, contoh misalnya kosongnya di situ. Jaraknya misalnya 10 langkah. Tidak masalah, tapi cara melangkahnya itu yang jadi masalah. Nah tadi teh khutuwatin mutawal liatin, pergerakan langkah yang berturut-turut itu rumah tangga batalkeun. Maka bagaimana caranya? Pergerakan kita tidak mutawal liyah, tidak berturut-turut. Caranya adalah kalau melangkah seperti ini batal. Contoh, depan kosong, 1, 2, 3. Batal salat. Saya dihitung tilu. Kalau mau nggak batal, walaupun 2 kali proses, contoh 1, 2. Nah setelah dihitung 2, tapi ulah ngomong 1, 2 ulah gitu. Nah ketika ngelangkah 1, 2, diam dulu biqadri subhanallah, bukan subhanallah. Maka ngelangkah lagi 1, 2, diam lagi biqadri subhanallah. Maka kalau sudah diam dulu, itu gerakan yang ketiga itu dihitung satu lagi. Jadi untuk tilu, untuk 1, 2, 3, 4, untuk gitu. Tapi kalau begini pergerakannya 1, 2, 3, batal sholat. Kenapa? Ada pergerakan mutawal liyah 3 kali, khutuwati salas mutawal liyah, langkah 3 kali berturut-turut. Maka itu cara melangkah untuk mengisi sop yang kosong. Wal hadasu jeung katilu hadas al asgoru anu leutik, wal akbaru jeung anu gede. Keur salat hitut batal. Keur salat bijil maning atawa head batal salat. Wa hudusun najasati jeung kadatangan najis allati layu fa anu henteu dihampura naon anha eta najasa. Walau waqa'a jeung lamun tumiba ala saubihi ka pakaian si jalma. Naon najasatun najis ya bisatun anu garing. Fanakoda tuluy muragkeun saubahu kana pakaian si jalma halan dina pada harita lam tabtul tah teu batal naon salatuhu salatna si jalma. Ketika lagi salat urang katibaan najisna anu garing, maka kalau seketika kita buang dengan cara membuang pakaiannya ataupun membuang dzatiyah najisnya, maka itu lam tabtul salat. Tuh contoh, Allahu Akbar lagi salat, aya teh cak-cak, ngan cak-cak nanti meureun modal mah geus lila di luhur teh. Ngan murag nanti pelah geus garing. Ketika jatuh ke baju kita, sintrek sapada harita, kalau dia tidak meninggalkan bekas, maka lam tabdul sholatuhu. Atawa murag naon? Tai gajah. Naon we gambaran nama? Nakopeah atau perempuan yang namanya. Perempuan mah hese da bisa dilepas euy. Nya gambaran laki lah. Perempuan juga bisa gambarannya. Da di muka nama diurang unggul, di batur mah aing lain mukena. Contoh misalnya awes salat pakai topi kan enggak masalah. Maka kalau katibaan
Bagaimana kalau najis itu basah? Ditakutkan kalau basah ketika najis masuk ke pakaian, otomatis kalau basah dia tembus ke badan. Walaupun pakaian dibuang, maka najis nempel di badan. Kumaha digumbah heula? Batal mun nyokok kacai heula. Kacai heula ngumbah heula salat deui eta. Beunang batal eta. Jadi naon? Kudu dipiceun dina pada harita. Contoh ada kotoran jatuh ke kopiah ataupun misalnya awe pakai jam dan lain sebagainya. Jam termasuk pakaian. Kenapa? Karena apa definisi pakaian dalam salat? Apa definisi pakaian dalam salat? Sesuatu yang bergerak kalau kita bergerak. Sesuatu yang ikut bergerak kalau kita bergerak. Maka sajadah itu bukan pakaian. Sajadah tempat lain. Sajadah termasuk pakaian atau tempat? Tempat, tapi tidak semuanya. Awas, tinggal definisinya. Jangan lupa definisi. Yang dinamakan tempat badan sholat, pakaian sholat adalah sesuatu yang bergerak ketika kita bergerak, maka itu termasuk pakaian sholat. Jam pakaian. Misalnya sajadah itu tempat sholat, tapi tidak semua. Sajadah ini kan luas. Tidak semua termasuk kategori tempat sholat. Contoh, yang dinamakan tempat sholat adalah yang terkena ke anggota sholat. Contoh, anu katincak, anu kunan ketibaan go tempat sujud. Tarang, dua tangan, lutut dan kaki, kedua kaki. Maka kalau kita ada najis pas di tengah-tengah mulut kita di sejadah, maka itu tidak membatalkan sholat. Itu namanya tempat. Ayo badan mampu gua awak. Nah, bagaimana kalau sajadah itu kita ikat? Kira-kira kalau sajadah kita ikat ke kaki, kita bergerak, ikut gerak tuh? Hah? Ikut gerak? Maka sajadah termasuk termasuk pakaian. Maka ada gini. Ketika kita contoh misalnya ngangon domba. Ngangon domba, lamun itu domba tidak kita ikat, maka bakal kabur. Gambaran ngarna kitu mah ngalamun. Gambaran tempat nalian tidak bisa kita ikat di mana-mana kecuali kita pegang misalnya atau kita ikat. Maka kalau domba itu diikat ke kaki, diikat ya. Kalau diikat, kira-kira kalau kita bergerak, domba ikut gerak gak? Gerak, maka domba termasuk pakaian sholat. Awas. Apapun, makanya apa? Jangan lepas dari definisi. Definisinya adalah yang dinamakan pakaian sholat, sesuatu yang ikut bergerak kalau kita bergerak. Apapun itu. Kalau ada ada kambing, kita ikat karena takut lepas, maka kambing adalah pakaian sholat. Kambing najis, contoh dia najis, bawa tai embe, maka sholat kita tidak sah karena kita bawa najis. Di mana najisnya? Tidak pakai ya non pakaian. Kenapa dia pakaian? Ikut bergerak karena kalau kita bergerak. Bagaimana caranya supaya tidak jadi pakaian? Tincak. Awas. Tincak talina. Kalau diijek talina, walaupun dari pertama sholat sampai selesai sholat kita ijek, itu bukan termasuk pakaian. Kenapa? Karena kalau cuma diinjak, ketika kita bergerak maka kambing lepas. Lamun ditincak kungkul, kira-kira si kambing ngilu tuh lamun orang indit. Ente sabab nggak ditincak kungkul, itu caranya. Atau anak kecil, laki-laki ikut sholat. Karena laki-laki yang belum dikhitan itu najis. Karena aya najis di jero dina naonna, dina gegadoan budakna. Maka kalau sholat bawa anak kecil, anak kecil kalau digandong ti mimiti nepi ka beres sholat, maka anak kecil termasuk pakaian. Kenapa? Ikut bergerak ketika kita bergerak. Bagaimana caranya? Caranya kalau ada anak kecil ikut sholat, contoh anak kecilnya najis, dalam artian misalnya ala laki, karena anak laki belum dikhitan najis, maka jangan sampai dia ikut bergerak dua rukun sholat. Namun ayah budak kerdiuk antara kerdiuk dia sholat, budak digandong. Nah, karena udah ngesok ya, budak adekatan itu ngagandong. Maka ketika kita sujud itu budak harus lepas. Kenapa?
menghindari kategori pakaian. Karena anak kecil kalau kita gendong melebihi 2 rukun, berarti dia bergerak dengan bergeraknya kita, maka dia termasuk pakaian. Maka lepaskan anak ketika kita mau bergerak ke rukun yang lain. Contoh, keur Fatihah, keur nangtung ya. Keur nangtung sabaraha rukun? Pilih. Ada kauli mah 2, aya rukun kauli, Fatihah, rukun fi'li. Nangtung di waktu salat. Ngan anu dihitung adalah naon? Rukun fi'li, rukun anu bangsa pagawean. Itidal nangtung, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud dan lain sebagainya. Maka anak kecil laki-laki yang belum dikhitan jangan ikut bergerak sebanyak 2 kali rukun. Contoh, ketika anak digendong ke maca Fatihah langsung ngilu ruku, usahakan ketika tina nangtung karena ruku sabaraha kali pindah? Sakali pindah, berarti 1 kali rukun. Masih dihampura atau budak? Tapi kalau kita hendak bangun dari ruku, ini otomatis kita hendak bergerak ke rukun yang kedua. Maka anak harus lepas sebelum kita naik ke i'tidal. Awas. Alungkeun ya budak. Kumaha cara nama gitu, ulah tinggal alungkeun. Yang nurunkan baik-baik nggak apa-apa, asal jangan ada pergerakan lebih dari 3 kali, nggak masalah. Gitu. Nah terus yang lagi viral nih, Tadi balik karena naon? Balik karena naon? Al-amalul kasir. Ada permasalahan ketika seorang ustadz, seorang kiai, dia menjelaskan boleh sholat sambil baca Al-Quran. Boleh sholat sambil baca Al-Quran anu aya dina menang deh? Hah? Boleh tidak? Boleh, asalkan jangan ada pergerakan yang berlebihan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Poho yang masih surat naon? Aya HP. Cek. Tapi usahakan HP-na geus aya Qur'anan lah. Gitu heula. Dan sebenarnya nggak masalah. Awas. Tinggali, ini tidak berbicara masalah etika. Ini berbicara masalah sah atau tidak sah. Jari bergerak 1000 kali batal deh? Tidak, jari bergerak tidak batal. Maka kalau lagi sholat, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lalu poho tah maca naon, maca surat naon. Lalu ayat Al-Qur'an, cokot Qur'an. Contohnya dia Qur'an. Ini contoh kita amalkan di Quran. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa saya baca ayat Quran, maka ambil Quran. Lalu kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Simpan lagi Quran. Lalu kita ruku. Maka tidak batal, Kenapa? Lihat pergerakannya. Nyokot Quran 1 kali. Set. Hanya 2 kali gerakan dan tidak membatalkan sholat. Bagaimana kalau HP? HP pun tidak masalah, asal pergerakan kita jaga, jangan sampai pergerakan lebih dari 3 kali. Contoh HP dina pesak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muka HP. Nah, walaupun bergerak, awas, jari bergerak banyak, pergerakan banyak dalam jari itu tidak membatalkan sholat. Maka kita muka HP soalnya mungkin gitu lah, tapi mana dua gerakan lengan 2 dengan maka sholat bawa HP gak masalah. Awas, ini berbicara bukan atas nama akhlak atau etika. Cek etika mah satu pantas semuanya sholat pakai HP, tapi ini berbicara fikih. Asalkan tidak ada sesuatu anu mata ngabatalkeun sholat, maka selama sholat itu hukumnya sah sanajan mau HP. Dan naon? Cuman teu lazim diurang gitu. Teu lazim. Jadi lazim tidak lazim itu bukan berindikasi kepada sah atau tidak sah. Eta mah karena etika, karena tata krama asa kumanya gitu. Tadi najis guys. Wal kisabul aurati jeung kabuka aurat amdan barina ngahaja.
Fa'in kasapa maka lamun mukakeun kana aurat naon arrihu angin fasataro tuluy nutupan si jalma kana aurat fil hali dina pada harita lam tabtul maka teu batal naon salatu si jalma lagi salat ada angin meniup sampai-sampai perempuan atau laki-laki terlihat auratnya. Kalau kita sadar aurat kita terbuka langsung naon kasful langsung kita tutup aurat sapada harita maka tidak batal salat. Ulah ieu mah kieu ketika keur salat naon terbuka aurat kalang ngahaja di wah ngahaja sami batur nampak urang bawa pimping urang na mulus gitu. Batal atuh eta mah. Karena apa? Ngantep teu ditutup sapada harita. Itu batal. Kalau langsung kita tutup lagi salat terbawa oleh angin maka tertutup aurat. Dan awas aurat hitungan aurat itu yang dilihat dari atas, pinggir, depan, belakang. Bawah tidak termasuk aurat. Walaupun contoh kita sholat di atas sebalak-bak, nu dihandap ka tempo lamun nempo noong kaluhur, itu aya atung-atungan ka tempo di akbar teh. Maka tidak batal sholatnya. Kenapa? Karena terlihat aurat dari bawah. Gitu pun perempuan. Perempuan kalau terlihat aurat dari bawah, mau perempuan mau laki-laki, itu kalau terlihat aurat dari bawah maka tidak membatalkan sholat. Yang batal itu ketika aurat terlihat dari atas atau dari samping, depan dan belakang itu batal sholat. Atau kalau sebelum sholat tidak sah sholat. Nah, kalau terlihat dari bawah tidak berpengaruh. Wa takziru niati jeung kasabaraha jeung ngarubah niat. Kayan wiya seperti yang ngeniat si jalma al khuruja kana keluar minas sholat tina sholat. Niat keluar sholat batal. Sabari niat naon? Qasdu sayin muktaronan lihi. Maka ketika orang niat dina hate bisa sholatna. Maka walaupun belum bergerak untuk keluar dari sholat, maka niat seperti itu sudah batal. Bagaimana kalau kita ngaitkan karena hiji perkara? Ada yang ngomong batal, ada yang ngomong tidak. Biasa pendapat para ulama berbeda. Ada yang mengatakan, contoh, keur sholat. Aduh ya papoean, kan garing. Kan gitu. Perkara sholat, judul enak ya, petir. Orangnya tina hate, lamun hujan, naon? Lamun hujan, orang rek ngabatalkeun sholat, rek moe ngajahit papoean. Maka walaupun hujan tidak terjadi, itu hukumnya batal. Ngaitkeun. Itu kita ngaitkeun karena kejadian. Tapi ada yang mengatakan tidak batal. Niat khuruj keluar sholat batal. Wastidbarul kiblati jeung nukangan kiblat batal. Kaya ja'ala seperti yang ngajadikeun si jalma hak kana kiblat khalfa dhahrihi tukangeun tonggongna si jalma. Mana beko? Orang tah. Anak sakit anak teh. Salim ngomongnya. Salim jawab. Enggak, mau. Salimna kumaha? Tanganna. Ih. Wal aklu jeung dahar wasarbu jeung nginum batal. Kasiron kalawan loba. Kana bukti naon al makulu anu didaharna wal masyrubu anu diinumna au qalilan atawa saeutik. Rek loba, rek saeutik ketika salat dahar eta hukumna batal. Illa ayyakuna kecuali yen bukti saha asak suhi di jalma fi hadhihi surati dina ieu gambaran. Lain. Illa ayyakuna kecuali yen bukti saha asak suhi di jalma fi hadhihi surati dina ieu gambaran jahilan eta anu bodoh atawa teu apal.
Jahilan eta anu teu apal tahrima dalika kana haramna makul jeung masrub. Jahilan eta anu teu apal tahrima dalika kana haramna dahar jeung minum. Makan dan minum walaupun sedikit sedang salat hukumnya batal, kecuali kalau dia tidak tahu makan dan minum itu mengakibatkan batal salat. Wal kohkohatu jeung seuri ngagak-gak. Kohkohatu dalam mufradat Arab itu ada kohkoha, ada tabassum. Tabassum itu tersenyum mesem, gitu kan? Tersenyum mesem. At-tabassumu sodaqatun. Tersenyum itu sodakoh. Kalau kohkoha itu tertawa, wah itu batal. Jadi anu ngabatalkeun salat tertawa ngagak-gak. Mafhumnya kalau lagi salat kita tersenyum maka tidak batal. Awas, tidak batal, bukan masalah tidak diterima salat. Nya keur salat aya nu mantak pikaseureun. Gitu. Tidak apa-apa kalau tersenyum, tidak batal karena yang anu ngabatalkeun salat adalah kohkoha. Kohkoha itu tertawa terbahak-bahak. Wah gitu. Nya keur salat kan kadang-kadang aya sejerit misalnya aya budak mundutan kan hareupeun. Wah gitu nih. Orang seuri urang teh atau diheureueun ku baturan. Kalau sekedar tabassum itu tidak batal. Lamun keur salat, wah bismillahirrahmanirrahim. Wah itu batal itu. Batal kalau koha berarti mafhum mukhalafahnya kalau tabassum tidak batal. Wa minhum jeung eta tetap sebagian para ulama man ari aya ulama yang baru anu cek sebagai ulama make bahasa naon dohak. Waridah jeung ka-11 murtad. Wahya jeung ari ngaridah qatul islami eta pegatna Islam bikaulin ku ucapan au fi'lin atawa pagawean. Contoh ketika keur salat ada ucapan yang mengakibatkan murtad. Contoh nyebut anjing mah teu kudu murtad ge. Lagi sepugu batal. Da batalna ku ngomong atau kalau contoh keur salat kita kan salat ini wajah tu hiya ketika keur sujud di hareupeun teh urang aya patung misal. Lalu kita ngerubah niat urang teh nyembah sujud ka mana? Sujud kana apa? Patung. Maka itu murtad dan di situ hukumnya batal salat. Mana masang infokus nonton bersama saya ya? Hah? Nobar timnas Paslon Allah.